Ijjen ssalamu ɛlikum. Ijj wazul d ameqqran. Ttqadireɣ-cem s waṭas. Llah yerḥem lwalidin. Qa ḥḍarem-d akid-neɣ ɛawed nhar-a. Nesteɛd ijj n tsaɛet deg wayawya. U ssitimeɣ ɣari tesrim-ayi-d. Azul, Sufyan. Umatneɣ Sufyan, ad ɛezzuɣ a k-kkseɣ, lukan a k-kkseɣ, yallah, a k-kkseɣ umi zid kaɛ. Wardiya, i yebbin ibawc, wetma-tneɣ. Karim Boudan, تحياتي. تحية للجميع. U ssitimeɣ tirim mliḥ. U ssitimeɣ kulci lkum tesseɛdim akid-neɣ ijj n tsaɛet, tiri taṣebḥant. Niɣ d ijj n 40 minutes. Partager qa ma tessnem kulci buḥram. Amaziɣ Lulu ira ad iwḍeɛ da. Ira ad iwḍeɛ da aṭas imaḍ-ad. Cukran umatneɣ Ɛli Ayt Uzin Ṭṭaybi. Aytma d suytma, ttqadireɣ-kum mujaddadan. Nusi-d ad neg ijj uzgen n tsaɛet deg wayawya ɛawed amu k-nniɣ ǧini. Bac ad nini, ad nessiwel daxel beɛḍ nnuqaṭ, ad nessiwel f min itewqiɛen deg Arif-nneɣ, min itewqiɛen tsemma, lmustajaddat n Jeǧǧan Jdid. Lḥeddadi Muḥemmed, تحياتي a uma-inu. Ci ḥaja partager, llah yerḍa ɛlikum. Mara texsem, ur ǧi bu-sen ddreɛ. Nekkes i wani tininat, ya. Aytma d suytma, ad nebda tinara lḥiṣṣa-ya. Ad nebda s tḥamuct-nni meskina i itweffan, Lbara'a Ixlaṣ Lbujdayni. Taḥamuct-a meskina, umi ɣa tweḍḍeɛ, ur d-ikka ḥedd a xas-yarzu, illa rebɛaḍ yiwdan zi lḥuma-ines i yekkan gin ci ḥaja n lmuḥawala jar-asen dun jadwa. Walakin, maɛlik necni ɣar-neɣ ddewla, maɛlik ɣar-neɣ ddewla teḥma lmuwaṭinin-ines, ad tafint inɛan umi t-ɣa-ksin, ad tafint inɛan-nni iraḥen ad arzun, ad tafint inɛan-nni iraḥen ad arzun, tiri yiwet medden arezzu, ḥetta t-afen. G Ispanya, ɛad aqa tsemma, ɛad xeddmen xas ɛini, iwḍa ij uḥamuc g ij uqadus. Ci 70 mitru, qadus-nni yuǧeɣ g tmurt. Spanya, tesḥarek, mayemmi teǧǧa ci n lala, mayemmi teǧǧa ci n lmacina, qerrɛen jjbel, ikmer jjbel, jjbel. Jjbel ikmer, qerrɛen-t, aḥamuc-nni yemmut, qerrɛen jjbel ikmer ammen bac ad afen aḥamuc-nni, bac ad t-id-kksen dɣya. Hulanda, azedɣat, كما أعتقد, من الأعوام الأخيرة, ira ad iwḍeɛ ij n tḥenjiɛt, tarifit beɛda, ffɣen-d lpulis kulci, sxedmen waxxa d lǧayc, waxxa d lǧayc iffeɣ-d, bbin-d Hulanda ɣer kmer ḥetta armi t-ufin. Iwa necni, rami itḥekkam xneɣ, niɣ من الأفضل isteɛmar xneɣ l'irhab, iḥaṣer-aneɣ l'irhab g tmurt-nneɣ, itḥekkam xneɣ tsemma بالحديد والنار. Netta g ijj n lḥaqiqa أكبر وأخطر عدو ومجرم i deg-neɣ itrebbaṣen, yazzeg ad aneɣ-ineɣ ijjent ijjent, wečma-tneɣ, niɣ d yeǧǧi-tneɣ, niɣ lbara'a wečma-tneɣ, ixlaṣ. Taneggarut, walakin ur teǧǧi bu taneggarut, wa innama tsemmed ddawr-ines yusi-d. Nɣin-t meskina, ur s-d-ikkis ḥedd lexbar, 20 yum mbeɛd, ɛad i d-kkan ad ɛzun, ɛad i d-kkan ad ɛzun, ɛad i qqaren akka nufi-t gi lɣabet. Zi teḍha tḥarmuct-a meskina, qaɛ ḍharen-d ruyas n ljamaɛat, lquyadat, icekkamen, mxazniyat, qaɛ rezzun ad kelfen s ddafn n tḥarmuct-a. Tsemma lḥaja lwaḥida i ɣarneɣ gi Arif, huwa ddafn lmejjani. Cekmet wah. Cekmet ac nendu. Ɛawed bermi c ɣa ndun. Ac ndun, tsemma qbel ma d-afen lmaɛalim n ljarima. Wac a nini ḥami ɣa yiri ruxa taḥarmuct-a? Tettwakar, textaṭef, nɣin-tt, taḥarmuct tamezyant, ɛamayen d 3 snin, temmut, uxa rezzun ad tt-ndun, qbel ma ad ssnen wi tt-inɣin, ma ɣa tt-nɣin, ma i tt-nɣin, mi zi tt-nɣin, man d ddenb-ines. Rezzun ad tt-nɣen bac ad sweddan lmaɛalim n ljarima, bac ad sweddan tsemma ladilla n ljarima, tsemma ɣa tt-ndun deɣya. Ṭaratan ad ak-inin qa temmut qel zi 24 saɛa, taratan uxra ad ak-inin qa 10 iyyam zeg wami temmut, wa taratan uxra ad ak-inin qa temmut s jjuɛ d tesmeḍ, walakin min ɣa yetbeɛ bnadem? Min ɣa yetbeɛ lɛaila-ines n tḥarmuct-a? Wami yetɛelleq lamr gi tehdid n nniḍam lijrami lirhabi, tsemma ljamaɛat lirhabiya, tsemma teṭṭfen-ten qbel ad ffɣen uxa zi tudrin. Teṭṭfen-ten qbel ma ad ffɣen zi tudrin. Teṭṭfen-ten qbel ma ad rren nnefs. Teṭṭfen-ten qbel ma ad ttafqen qaɛ. Teṭṭfen-ten, ttṣewwaren-ten, tɛawden-as i ljarima, waxxa ur din bu ljarima, waxxa d lmesraḥiya waha, walakin ḥamri yetɛelleq lamr. Ḥamri yetɛelleq lamr gi tḥarmuct tamezyant, lbara'a, d ibir, maɛlik d ddula, maɛlik d ddula. Ad tafin teffeɣ-d qaɛ lajhiza-ines. S lpulis, d lmxazniya, d lɛesker, d lamarin, qaɛ ad arzun taḥarmuct. Izi tsemma taḥarmuct takkuɛt, d lmuwaṭina, bayna qawsayn. Ḥamri nessawar x hibat ddawla, mara ɣarneɣ ci n ddewla, mi qqaren hibat ddawla? Qqaren-t i Buḥebbu-nni, qqaren-t i Muḥemmed Buḥebbu-nni, i xi turum. Wenni mi qqaren tsemma hibat ddawla. Ma yeqqim ɛad ci n lhiba ɣas ddewla-ya? Ma i din teǧǧa ddewla aṣlan? Imi qqaren ddewla. Min ɛnan tsemma rraka'iz n ddewla? Man ddawr n ddewla? Bac ad tenɣeḍ arwa-ines wa? Bac ad takreḍ arwa-ines wa? Iɛerrec-kum cceɛb, iɛerrec-kum xa Sidi Ṛebbi, u tɛerrim ixef-nkum nnit. Walakin qqaɣ-asen i aytmatneɣ g Imiḍar, i texṣi taḥamuct-a wa tɛeddi bu amiwar. Taḥamuct-a i texṣi wa tɛeddi bu amiwar. Taḥamuct-a i texṣa a kis nbedd. Ixeṣṣ a kis nbedd. Ixeṣṣ a nessen wi tt-inɣin, maɣar tt-nɣin. Ɛla ḥsab lmasraḥiya i aɣ-in-tesraruɣ fus n rmexzen ur t-nestebɛid cay. Fus n rmexzen ur t-nestebɛid cay. Qa ḥa mri nessawar x rmexzen, ur ǧǧi ḥetta tẓart dinni apulisi s ṭṭarbuc d iɛekkusen. Niɣ ad tẓart dinni imxaznin s tɛeggaḍt d urekkuḍ. Niɣ ad tẓart dinni lqayed niɣ lmqeddem. Qa rmexzen, bezzaf d iwdan i yenɣa s ifassen n rebɛaḍ n akbac fida. Kamal Lḥessani xayru dalil. Rifinox xayru dalil. Ta, neqqar-asen i aytmatneɣ, Allah yerḥem lwalidin, g Imiḍar, i texṣa ta wa tɛeddi bu amiwar. Wa tɛeddi bu amiwar. Ixeṣṣ lḥaqiqa a tt-nessen. Lḥaqiqa ixeṣṣ a tt-nessen. Qa cniɣ lmaasi ɣa nessawar xsent wa. Ad as-ijj nnuqṭa nniḍen. Ad nessiwer x umatneɣ Lmurtaḍa Iɛmarcen. Umatneɣ Lmurtaḍa Iɛmarcen iga الإضراب عن الطعام, u yarezzu ur yesbeddi cay, inher wwin-t ɣer sbiṭar, ɛla ḥsab tsemma liḍrab-nni i iga, ɣas ci lmaṭalib iṭṭalab-itent, ḥeggaren-t, tmarasen xs d imesrayen ɣayr qanuniya, tɛeddaben-t nafsiyan, netta Lmurtaḍa ur ǧi bu d lirhab. Lmurtaḍa Iɛmarcen ur ǧi bu d lirhab. Wenni d arifi. Ttuhma-ines lwaḥida huwa d arifi. Huwa d arifi zi Lḥusima. Ta d ttuhma. Tsemma txelqed gi Lḥusima, txelqed metthum. Mizi cekk d arifi zi Lḥusima. Idan, qqaɣ-asen i aytmatneɣ, lmasira n 16 i texṣa a ɣas nmun qaɛ-idneɣ. Lmasira n 16 i texṣa a ɣas nmun s kulci yid-neɣ. I texṣa-yaneɣ s kulci yid-neɣ, d imɣaren, d irgazen, d iḥamucen. Ad nḥawlet ma amkan s kulci yid-neɣ. Ura d ijj ma ḥsen zeg ijj, ura d ijj ma ktar zeg ijj, ura d ijj ma yessen ḥsen zi wenniḍen. Ad nmunet ka ixwa, ka axawat, bac ad nḥawlet ad naret ccuɛla-nni n lḥirak nra yeǧǧan qber. U tmenniɣ zeg aytmatneɣ d suytmatneɣ, u xaṣṣatan seg Hulanda, tmenniɣ-asen marra ad ḥḍaren gi lmasira n 16 zeg idnayen. Lmasira n 16 zeg idnayen, d ijj lmasira, ad nḥawel ma amkan kulci yid-neɣ. Kur ijj ad iḥawel zi tɣemmart-ines. Kur ijj ad iḥawel zeg jjihet-ines. Ad nar lḥirak-nni i ra yeǧǧan ɛam u neṣṣ qber. Kur ijj ad isejjel lḥuḍur-ines, ad ntarket i kulci manaya i yeǧǧan iddara lḥirak. Ad niri d umaten, ad nxedmet jmiɛ, ad nesmunet aytmatneɣ, ad nesmunet ayawya, ad netḥemmlet qaɛ idneɣ. Kur ij ad itḥemmel lmes'uliya-ines zi jihet-ines, ka arifi itbedda ag tmurt-ines, itbedda ag aytmas. Wenni irezzun u d-iticci lmasira, niɣ ɣas lmawqif di lmasira, men ḥeqqu, necni yeǧi bu ccɣel-nneɣ, u nzemmar zeg dibna ma s ɣu negḍa, maca necni nessawar x iwdan i iwcin lqasam, i iwcin lɛahd i aytmatneɣ i yeǧǧan gi reḥbes. Aytmatneɣ gi reḥbes, rux sḥissan atiq a nesmeḥ gsen. Yinni u d-ffiɣen ci x lmaṭalib-nsen netnin weḥd-sen, ixef-nsen. Yinni ffɣen-d x Arif am ikmer. Yinni ḍeḥḥan xneɣ d Arif am iǧǧa, am uk iǧǧa. Necni rux itxessa a sen-nerr rxir-nsen. Akisen nbedd. Ad neg kulci di tzemmar-nneɣ. Min iǧǧan d arebbaḥ, ad t-nexdem. Min iǧǧan d aɛeffan, ad t-neǧǧ ad iɛba. Ur s-nettṣennit, ur s-ntegg bu gi reɛqer, ur s-ntij bu liɛtibar. Lmasira-ya ta d muftaraq ṭṭuruq, u d ta d ij n lbidaya zi jdid. Lmasira n nhar n 16, aytmatneɣ i yeǧǧan gi reḥbes, rezzun ad tiri lmasira-ya tanitin, tma d ij n lbidaya zi jdid. Lḥirak, am uk ira iǧǧa lḥirak ij nhar. Ay bnadem ixeṣṣa ad itḥemmel lmes'uliya-ines. Wenni d asen-iwcin lɛahd, wenni iwcin lqasam, wenni iqqaren qa nceffeɣ-d x lmuxtaṭafin, wenni d-iteffɣen x lmilef maṭlabi, wenni d-iteffɣen x Arif. Qa nhar n 16 ɣas din amkan. Nhar n 16, ttraja-t. Mara bnadem iffeɣ-d x ci n ḥajet nniḍen, t-iɛawen Sidi Ṛebbi, wenni d ccɣel-ines. Inhar-a qqimeɣ ag ixef-inu mliḥ, naqdeɣ ixef-inu mliḥ, nnaḍaɣ mliḥ deg ixef-inu g idisit, ufiɣ belli nic itxessa-yay ad jeddeɣ lqasam, ad jeddeɣ lɛahd d liltizam s ddustur n lḥirak n daneɣ ijemɛen. Nic inhar-a ǧeddedeɣ lɛahd-inu, d lqasam-inu, d liltizam-inu s ddustur n lḥirak n daneɣ ijemɛen, u d lmilef lmaṭlabi. Mara ṭalben zgi aytma i yeǧǧan gi rḥebs, lmuxtaṭafin. Mara ṭalben zgi ad adfeɣ gi rɛafit, ad aksen adfeɣ. Mara ṭalben zgi ad ruḥeɣ, ruḥeɣ ɣer Arif liɣaraḍ ma, ad ruḥeɣ. Min ɣa yinin ad t-tebɛeɣ. Nic inher-a ǧeddadeɣ lɛahd-inu, d lqasam-inu, d liltizam-inu i lḥirak ccaɛbi, d lmaṭalib-ines, d lmuxtaṭafin. Kulci d imesrayen i qeddmeɣ ɛdan-d. Tiɛebbaḥin qeddmeɣ-tent i Arif d Irifiyen. Yemken xḍiɣ ṭṭariqa mi zi tent-qeddmeɣ, yemken xḍiɣ abrid, walakin uneggaru, tin tiɛebbaḥin i giɣ nneɣ kulci marra, ngi-tent qa marra. Maca min giɣ d aɛeffan, niɣ laxṭa i giɣ, d nec i sent-itḥemmel lmes'uliya weḥdi. D nec i yexḍan weḥdi. Maca min giɣ d aɛebbaḥ, ngi-t marra qa yid-neɣ. U kulci, qa iwdan, mi k-xḍiɣ, niɣ iwdan umi xḍiɣ g lḥeqq-nsen, niɣ ɣelṭeɣ gsen, ṭṭalabeɣ-asen liɛtidar min jadid. Qqareɣ-asen أعتذر. Maɣa qqareɣ awar-a? Ɛla ḥeqqac laxṭa-nni i giɣ, niɣ mara xḍiɣ g ci n lḥeqq n ci n bnadem, ur ǧi ci ɣa gis ci n rrbeḥ, ur ǧi ci karheɣ-t, ci karheɣ-ten, niɣ ur ǧi ci rezzuɣ ad iliɣ ḥsen zeg-sen, wa innama ɣari lɣira x Arif-nneɣ. Taggdeɣ ad yarẓ manaya. Taggdeɣ ad sekken manaya aci n lbit lmukayyaf, am uxir ad as-teggen ɛdan. Mizi, min iɛdan i d ayi-iǧeɛlen ad aggdeɣ x Arif d lḥirak i yi-ǧǧan ruɣ.